Uf. Bueno, gente por aquí. Oh. Mira, está el panorama. ¿Cómo está el panorama? Espera. Maristela. Oh. Oh, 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 oh. Ahora que han arreglado esto. Venga, abajo pues. Mucho polvo el camino. Oh, que me voy, que me voy. A veremos aquí abajo cómo está esto. Un lío.
Navidad. Aquí estamos, 8 hasta la fuente. Pico integral. Que hay agua buena de la fuente. A descansar se ha dicho. Esta la hice bajar, pero tu 13 minutos de muy bien, ¿no? Pim pam, beauty face.